Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! In fact, alas 9:07 na tabi. Kaya diretso na kita kang programa. Itanong mo na. Biyernes, Viva Señor Santo Cristo. Petsa 17 na po kan bulan nin Hulyo taon 2026. Banwaan. Kami po giraray minapaabot ni maugmang pataratara sa lambang miyembro kan familia kasabay ang paglaom na sa paghampang niya to kan kaaldawon. Mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo tabi ingon yan. Programa ng Tingog kan Banwaan naglalaom na sasabayan manindo kami sa kudalas 10:30 nin pagkaudto. May tanong. Mantang kamo dyan naghanda na kan pangutuhan o siguro sa mga nasa trabaho na nakamonitor man tabi. Linawin Nasa auto, nasa bihikulo. ang ating Kasabay dyan ang bilog na tropa kan Mega Force Patrol. hibanwaan. Si Chief Jimmy, si Pading Jomar, Pading Al, si Joshua, si Angel, si Karen sa Manibela sa Mobile, si Henry Mata. Siya Yan po sa 4x4 pickup. Sa Master Control ang kasabay ta dyan June Napolis, the man from Poland. Mantang dyan po sa newsroom ang nanginginot dyan nagsusupervisar ang sabuya pong matindi matatag balalaoman News Director Mardila. Kasabay po si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Angloriani para po sa sumadakan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Sa indong nagkakadarangog po kada best na igwang news break as in major newscasts. Tingog kan And siyempre ang broadcast niya to sa internet na hihiling kita worldwide, netwide. na DCGB News Online. Fernandez yan. Sa Facebook as in sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Ang yaon nakasabay ta dyan, Jerome Nico Martinez. As in ang OJTs niya to hali dyan sa Sorsogon State University. Fernandez. Ako man sa indong servidor sa radyon, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan sa DCGB. Yan, ako po yung tabi. Standby muna tabi. Pading Jim, standby muna tabi. Pasensya na ta. Ini po nakakwanta ini. Naka-schedule ta po talaga ini ngunya na alas 9. Biyernes. Pag alas 9 Biyernes, kung available po ang sa tuyang resource person, ipiglalaog niya to sumada semana. Yan, kan impeachment trial hali dyan sa Senado. Tabi. So, standby muna tabi. Not unless na flash report yan o kaya very urgent. Nasa linya po ang sa tuyang nakakasabay. Hali po dyan sa Sirkulo de Abogacía, sarong litigador, luminaryo, practicing trial lawyer. Tabi, si Attorney Jong Bonafe. Attorney Jong, Diyos maray na aga tabi and welcome back giraray sa programa. Salamat sa oras. Diyos marinal daw po, Sir Pio, atin sa satuyang mga parantabay, maugma po na Biyernes, asin maugma po na makairibanan po giraray sa programang ini. Salamat. Opo, the pleasure is ours tabi, Attorney Jong. Now, primero tabi, kanakaagi bagang Biyernes, isinalang na asinatapos sa ikaduang testigo kan prosekusyon sa impeachment trial sa paagi kan sarong abogado na si Attorney Lutok, sarong direktor kan NBI. Ipinagpresentar po ito kan kunyan prosekusyon. Now, attorney bilang litigador, makiedukar daw po tabi kami, ano po so gusto ka itong prubaran as in ipaabot na mensahe kam prosekusyon kan ipresentar itong testigos na si Attorney Lotok sa impeachment court sa mga senador judges as in sa publiko. Kung ano po ang katuyhan nata ipinagpresentar ito tabi and further kung ito po nagtrayong po sindang ipresentar as in sa ibong naman ka sa depensa kung
nadistroso kan depensa so katuyhan na ito kang prosekusyon. Madangog tabi kami Attorney Jong Giraray. Magayon na maantabayan ta ang padagos na pag-arangkada kang nangyayaring impeachment proceeding sa Senado tabi Sir Pio, na kung saan ang prosekusyon nasa pagpresentar na kan sa indang ikaduwang testigo ini in connection kang Article 4 kang impeachment complaint kontra sa Vice Presidente. Katakod man po giraray ini kan sa indang gustong probaran manungod po duman sa controversial na video footage na aligante ang paghuma kang Vice Presidente sa buhay kang Presidente, kang Premier Dama asin iba pang personalidad na kung saan sa pagpresentar kang prosekusyon kan ikaduwang testigo, ini po si Attorney Lutok, iyo ang dating chief kang NBI Cybercrime Division, na kung saan ang katuyuhan kang prosekusyon sa pagpresentar kay Attorney Lutok para kasabuton bilang parte kan ebidensya ang ginibong investigasyon kang National Bureau of Investigation. Kung sa tuyang magigirumduman Sir Pio, Go ahead, Attorney. Naputol, Attorney. Hello. Nawara sa audio. Hello, Attorney. Naputol, Attorney. Hello. Nako, nagka-diferensya. Ibababa ko muna ang kunyan ang connection ano, and then maridial kita. Naputol, nagka-diferensya yung ating connection tabi ano. Sandali, ito. O apo dan tagiraray. Yan, nag-ring ang sa tuyang connection. Yan. Okay na siguro. Baka maray na ang signal. Attorney? opo, Oo, mapasensya na. Nagkaigwan ng problema lang so transmission kan signal. Go ahead, tabi. Duman sa naputol mong pahayag, tabi. okay. Sa pagpresentar po kang ikaduwang testigo, sa paagi po kang dating hepe kang Anti-Cybercrime Division, kang NBI, gusto din po barang kang prosecution na igwakit pinagibong investigasyon ang nasabing opisina nganing mas pakusugon ang nainot na presentasyon sa pag-authenticate o pagpapatibay na lehitimo asin di dinoktor ang nasabing controversial na video footage. So pinapahiling digdikan testimonya ni Attorney Lutok na ini na investigasyon pinagibo ning huli ta kinukonsiderar nindang seryoso ining pangyari ang paghuma kang Vice Presidente aligante digdi sa nasabing mga personalidad na ginikanan kang Article 4 kang impeachment complaint kontra sa Vice Presidente. Oho. Kung sa tuyang subaybayan tabi Sir Pio, sa paagi kang testimonya ni Attorney Lutok, na pahiling na talagang igwakiarog ka ining sitwasyon na pwedeng maging magabat na ikonsiderar kang impeachment court kung ining nasabing paghuma sa buhay kang presidente asin iba pang personalidad pwedeng lumaog as an impeachable offense. So iyan tabi ang bilang panginot na impormasyon kung nata prinisentar kang prosecution ang testimonya ni Attorney Lutok bilang iyo ang nanginot kang nasabing investigasyon. Opo, tasuenot bagatabi Attorney Jong, data malilikaya na dai i-connectar sa mga nainot, tagari serye ini, serialized na pinagpapahiling sa tuya, piglaladawan na suenot na nagtestigo si Kalilong kang NBI, siya so nagtestigo na ining video footage authentic dai pinagpalsipikar bakong palsipikado dai pinagdoktor iduman na sentro ito tabi po. Opo. Ikadua ining si Director Lutok naman kung tama po ang pagdadangog ko sa imo buda pag-interpretar Attorney Jong, ipinagpresentar ito tanganing sulaman itong supagpahayag ni Vice Presidente Sara Duterte na inumaan niya, pinatakot niyang gagadanon su Presidente, Primera Dama, buda Speaker of the House, talagang pinagtaram
duman sa bidyong itong ipinagpresentar na ebidensya. Opo. Kung sa tuya po na masilingon, ining naging kabilugan na presentasyon kang prosecution sa paagi kang pagpresentar kan ikaduwang testigo, pinapakusog po ini, asin sinusundan sunainot nindang testigo. Tangon yan, napahiling na ninda na dahil dinoktor itong video footage. Sa paagi kan testimonya ni Atty. Luto, pinapahiling na igwa kiginibong investigasyon ang nasabing National Bureau of Investigation nganing ipahiling ang seryosong epekto kang naging pagtaram aligante kang Vice Presidente na nagserbing paghuma sa pabuhay kan mga nasabing personalidad. So ang katuyuan po digdi kang prosecution, Sir Pio, para ipahiling na ining subuot na pagtaram kang Vice Presidente, pwedeng lumaog iniduman sa pigsabit ang culpable violation of the Constitution, ning huli ta ini po pwedeng ikonsiderar na sarong criminal offense na minalaog digdi na ang ginibo kang Vice Presidente sarong grave threat kung hilingon ta naman bilang sarong criminal offense. Alagad ang figuro ng po digdi Sir Pio, impeachment. Pinapahiling digdi na ang naging sitwasyon sa paghuma sa buhay kang presidente, as in iba pang personalidad, pwedeng lumaog iniduman as betrayal of public trust. Ning huli po, pinapahiling ninda na iniba kung normal o regular na gibo kisarong halangkaw na opisyal kang sa tuyang gobyerno na pwedeng magkausa sa pagkawara kan tiwala kan tao kung iniman maprobaran bilang sarong impeachable offense. Opo. Now, maduma na kita sa defense sa tabi, Attorney Jong, ano po, nadistroso daw ninda itong so ipinagpresentar ng ito kan prosecution tabi ta sa pagsubaybay tabaga kang kunyan kan deliberasyon duman sa impeachment court, ang sabi kan defensa, iyan nga ya grave threats criminal offense sa irarom kang Kodigo Rebisado Penal kang Pilipinas. Opo. And igwa man ni naghahapot and nagbubutwa man maging sa depensa buda sa mga senador judges na iyo nga ya nagtaram na gagadanon ko nga ya ang presidente ang aksayang agong budaan Speaker of the House kun ako magadan. Ngunyan may naghapot na day man baga nga ya nangyari so panggagadan. Day man bagasag kun ngunyan buhay. Maka-explicar tabi Attorney Jong ta igaw nagasabi na iyo nga ya day man nangyayari so panggagadan. Pero nga ya itong supagpatakot is a separate act which is punishable, and kung day man nangyari nga so panggagadan, day nga itong koneksyon ta nakapagtaram na nakapagkomiter na ngayon krimen so Vice Presidente. Madangog daw tabi kami, Attorney. Magayon na mas maipaliwanag tayo ni sa sarong simpleng ehemplo tabi, Sir Pio. Halimbawa, ilingon tayo ni sa sitwasyon, naglunad ka sa eroplano, nagsuriyaw ka, o nagsabi, papaputokong ko ining eroplano ta may bomba ako. Kay puham pa daw na pumutok, o talagang pumutok ang eroplano para magkaigwa ka kay delito o paninimbagan. Iyon. Pero dahil magkaipuang pumutok pa. Para sa simpleng ehemplo tabi, Sir Pio, sa sakuyang pag-analisar bilang litigador, kung hilingon tayo ni sa point of view kang criminal offense o hinihiling tang pagkasala bilang sarong kriminalidad, ang kaso pong grave threat is an offense involving communication, pagtaram, paghuma, na dayman imbuelto ang sarong physical act na kung saan mangyari kidae ang patakot, igwa kang liabilidad. Kaya day pwedeng sabihon, day naprobaran kung may kinontrata, buhay pa ang mga nasabing pinapatakot, na huli nga ni kang presentar kung simpleng ehemplo. Ngunyan, ang sarok pa kaining dapat na i-analisar kan sa tuyang
mga senators, judges, that this is an impeachment proceedings. Bako po ini sarong simpleng pagdangog kisarong criminal offense. Hinihiling digdi, tangunyan dahil ng question na probara na balido ang video footage, ang dapat digding i-examine, tawaning pag-analisar kan sa tuyang impeachment court kung ining nasabing akto na sinasahot sa Vice Presidente pwedeng gikanan na maraot ang tiwala kan tawo asin makonsiderar na sarong pagbalga sa konstitusyon, ini pwedeng hilingon bilang sarong impeachable offense. Kunyan, sa sakuyang simpleng pag-analisar kang hero-hero kan ambos lados kang prosecution, so nag-aakusar asin ang depensa. Sa prosecution, padagos nindang binibilog ang sarong retrato na ining ginibo kang Vice Presidente, posibleng lumaog na sarong pagbalga sa konstitusyon na nagresulta sa pagkawara kan tiwala kan tawo na kung saan pwedeng maging rason na ideklara siyang may sala bilang sarong impeachable offense. Sa lado naman kan depensa bilang pantay na pag-analisar kan sitwasyon. Antisiparanta po na ang depensa, gigibon ang gabos na sa indang maipresentar ang sa indang depensa sa manlanlain na isyong ini. Alagad saro-saroon ta ang depensa. Enot gusto nindang atakihon itong mga naging typographical errors manungod sa ginibong investigasyon. Sarong hibabaw na depensa, tabako man ini nakasentro duman kung tarama ang date, ang mga petsa, ang mga numero, kang nasabing pagkondukta kan investigasyon. Ang pinag-urunan digdi, kung ang sinabi kang Vice Presidente, maglaog bilang sarong impeachable offense na pagbalga kang konstitusyon asin pagkawara kan tiwala kan tawo ning hulit ang envuelto sarong halangkaw na opisyales kang gobyerno na may paghuma sa buhay kisarong nakatungente asin iba pang personalidad. Ang saro pang depensa na gusto nindang ipaluwas, siring na ngani kang naunambitan mo na dai manalawos ning huli taday man kikinontrata na malikidar sa buhay kang presidente, inihinihiling ta na bilang sarong immaterial o dai naman saysay sa hururong kang impeachment kung nangyari man ang patakot o nagkaigwamang kipagkontrata sa sarong malikidar sa buhay kang presidente. Alagad ang naging epekto kang nasambit natataramon ihali sa sarong halangkaw na opisyal kang gobyerno na pwede daw ikonsiderar na pagbalga sa konstitusyon na naging rason kang pagkawara kan tiwala kan tawo. Now, sa imong pag-analisar, nadistroso daw so prosecution kan defensa? Kung hilingon ta sa kabilugang kan testimonya ni Attorney Luto bilang ikaduwang testigo, mas lalo po ining nagkusog ning huli takasugpon ini duman kang naging pagpapatunay na talagang totoo dahil dinoktor ang sarong video footage asin sineryoso kan National Bureau of Investigation ang nasabing hururon sa paagi kang pagkonduktar ning sarong investigasyon na pinapahiling digdi na bako ining simpleng bagay alagad sarong seryosong hururon ta kung mahiling ta duman sa presentasyon kang nasabing witness na hali sa NBI, talagang daininda pwedeng isabi na ini-covered kang freedom of expression kang Vice Presidente. Ning huli ta kinoconsider na ini sarong seryoso na bagay na pwedeng gikanang kikariribukan na mawara ang tiwala kan tawo sa nasabing opisyal. Naunang bitan mo tabi, Attorney Jong, freedom of expression. Itong pagpapatakot daw na yan managad, nagagadanon ang sisay man na persona, cover daw yan ng freedom of expression? Sa simple po na pagpaliwanag ta, ang buot sabihin kang freedom of expression na ginagarantiya sa irarom kan sa tuyang konstitusyon, iyo ang libertad, isisay man na tawo na makapagpahayag kan sa iyang namamatian sa paagi kay ano pa man na forma ng ekspresyon sa pagsurat, pagtaram, asin pagpapaliwanag.
Alagad sa simpleng kaaraman, ang nasabing diretsyo ang tinatawan lang ng proteksyon itong sumagkakanigo na daing pagbalga sa pagtaram. Pag ang ginamit mo ang freedom of expression sa pagpatakot na pwedeng magkausa ng kariribukan, ang diretsyo po na freedom of expression is not an absolute o daing limitasyon na diretsyo na pinapakusog sa tuyang konstitusyon. Pwede ka magtaram, alagad, hilingunta ang posibleng konsekwensya kan sa tuyang mga tinataram, pinapaliwanag, taang diretsyo po sa irarom kan sa tuyang konstitusyon, kapares kang ibang diretsyo na fundamental, igwa kihangganan o limitasyon. Ang freedom of expression, day nangangahulugan na pwede mo nang abusuhon asin gamiton sa day magkakanigo na bagay na pwedeng magresulta man sa pagbalga kay diretsyo kan ibang tao. Your right ends when the right of others begin. Iyan ang fundamental na sitwasyon kang mga nasabing diretsyo na nakapalaman sa satuyang konstitusyon. Kumbaga, sa expression mo, basta bakong krimen, bakong kumpesto ning sarong Well, it krimen, is guaranteed under the Constitution. guaranteed yan, basta bakong krimen. Ayun. Bakong krimen. Oho. Alagad, ang sa imong diretsyo pwedeng limitahan kang ley, kang regulasyon. Kung ang nasabing paggamit kang diretsyo, tunay naman na makaapekto sa diretsyo kang iba, asin sa interes kang publiko na igwama na diretsyo sa irarom kan sa tuyang konstitusyon. Iyon, opo. Now, ito baga, Attorney Jong, so ateran, so pagpatakot, nagagadanon ko yan, pag ginadan ako, separate itong hororon, and separate man na hororon kung talagang ilinawos. Itong so pagtaram, nakumit niya na so krimen, tabi. So pagtaram niya mismo, the manner kang pagtaram niya, so physical na pagtaram niya, nakumiter niya na so krimen ng pagpapatakot. Sinabi ko na nga ni Sir Pio duman sa naisip kong simpleng ladawan. Mangyari kiday ang sa imong pagpatakot. Digdi sa sitwasyon na ini kung hilingon ta sa konstekto kang sarong offensive na gibo, dahil man nangahulugan na malawo sa patakot. Iyon. Sa kaso kang grave threat, ang kinukonsiderar na pagbalga so pagtaram. Nya. Bako kung nangyari o ginibo so pagpatakot. Kung ginibo mo so ginibo mong pagpatakot, may gigikanan na naman ini iba pang mas irarom o mas seryosong pagbalga sa ley. Halimbawa, pinatakot ko, taod-taod minsan nung ko ini si Sir Pio. Sa pagtaram ko pa sa nakay naigwa na akong delito. Iyon. Kung ginibo ko pa sa pagpatakot ko, mas hirarom na delito ang sa kuyang ampangon ning huli. Tang kaso kipagpatakot si parado sa aktual na pag-implementar o pagpasunod kan sa imong pagpatakot. Iyon. Siring man dumantabi, digdi baga sa Artikulo 4 kan impeachment, kasabay diyan so inciting to sedition. Nagluwas mga baga duman sa kaputan, sarong senador naghapot si Senador Robin ata ito na ano nga itong so mga pigtaram niyang inciting to sedition nagresulta nga sa pagrally, pagkariribukan o arog man ka ng analogy tabi kan Attorney Jong? Ilingon tadigdi po Sir Pio sa kabilugan kang articles of impeachment, lalo na po ini sa Article 4 ining manungod sa betrayal of public trust o pagkawara ng tiwala kan tawo. Irrelevante asin daing saysay kung ang nasabing pagpatakot nagkaigwa ki resulta na arog kang pigsasabi kan depensa dahil mang kinangyaring uprising o kariribukan direktamente na pwede taduman na maikonektar sa pagtaram. Ang pinapahiling digdi, tama daw sa sarong Vice Presidente, saro na halangkaw na opisyales kang gobyerno, nagibuhon ang pagpatakot asin pagsabi na igwa na kikinuntratang malikidar sa presidente. Sa pagsabi pa sana na igwa ka ng kinontrata, ano ang gustong ipahiling? Ano ang gustong sabihon? Ano ang implikasyon? Kung ikasarong halangkaw na opisyal kang gobyerno, asin sinasabi mo na may kinontrata ka na magibo ki krimen, dapat daw halaton na mangyari
ang pagkontrata o dapat tanang tawaning penalidad ang pagsabi pa sa nanaigwana siyang kinontrata. Ang hururumpo digdiso, naging sitwasyon kang pagtaram. Yan. Dahil nangangahulugan na dahil nangyaring kariribukan, dahil nangahulugan kung talagang may kinontrata o nalaos ang pagkontrata. Alagad sarong aktwasyon, ti sarong public official na kung saan pwedeng magresulta sa pagbayular kang konstitusyon na maging dahilan kang pagkawara kang tiwala kang tao sa sarong opisyal kang gobyerno. Now, ato di yung tabi, dahil na baga pinagpresentar so iba pang mga supposed na mga testigos ninda, sarungan isa magabat duman itong so Chief of Staff mismo si Attorney Zulaika Lopez, dahil na ipinagpresentar, dahil na ngaya kaipuhanan. Paki-explicar, anong gustong sabihin ka, anong implikasyon ka ini tabi? Makusog na talaga o dahil na kaipuhan sinda? Sa saro po na trial proceedings, maging sa satuyang mga korte, o maging sa impeachment court, may pig-apod po kitang pre-trial proceedings. Ang buot sabihon, sugigibuhon na magkakaigwa ki kondukta ki trial, dumang pagururunan, kumpira ang testigos, sisay ang testigos. Ngunyan, sa pagpadagos kang pag-arangkada kang impeachment, ang prosecution bilang nanginot na nagpipresentar ki ebidensya, nasa sa indang libertad kung itong mga sinabi nindang testigos sa indang gabos na ipresentar o nagkapira sa nadumanan sa indang presentar. Sa ginibong inikang prosecution sa pag-anunsyar na sa indang nakahilirang 2 o 3 testigos dahil na ninda ipipresentar, pinapahiling po digdi Sarpio na nakuanan ninda ang sa indang katuyuhan sa pagpresentar pa sa nakanduang panginot na testigo, si Agent Mark Calilong, asin ining si Attorney Lutok, duman sa saindang Article 4 kang Articles of Impeachment o ining sahot ninda kontra sa Vice Presidente. So ang gusto po digding i-impress o ipahiling kang prosecution sa pagsabi nindang dahil na ninda ipipresentar ining iba pang testigo, gusto nindang ipasabot na nakuanan ninda so sa indang katuyuhan. Kaya nganing maka menos ki oras, nganing mas madali ang sa indang pagpresentar kan sa indang sahot, diretso po yang kang prosecution kung dainan ninda ipipresentar na testigos. Alagad ang depensa sinasabi naman na tadain na inipresentar. Diretso man ninda yan na questionaron. Alagad sa irarom kan sa tuyang mga prosedimento sa pagkondukta kay mga arog kaining court hearing, magidigdi sa impeachment court, saro po ini na diskresyon kang partido na nagpipresentar kay ebidensya kung sa indang nahiling na sufficiente na asin tama na sa indang ebidensya, pwede nindang dain na idagos ang iba pang testigo na kung sa ini kadagdaga na sana o pig-apod ng corroborative evidence. So nasa tama po ang sitwasyon kang prosecution kung sindadai naman magpresentar kay iba pang ebidensya, kung hinihiling nindang magkakanigo na ang sa indang gustong probaran sa nasabing sahot kontra sa Vice Presidente. Ay opo, very well said tabi Attorney Jong. Now, sa sistema nakita kan itong sa impeachment, ang mga senadores minahapot man baga tabi. Now, anariparo ta paminsan ano bang mga senador o pati ang maging ang mga abogado bigahapot sa testigo na pipasimbagan sa nangaya yes or no na dahil naka-qualify dahil dahil niya na-explikaran gari na naiipit so kunya na mauyam ka tanata yes or no sana. Ano tabi ang Attorney Manangad? Go ahead po. Sa litigation, sa paglitigar kan mga kaso ta sa mga araw kaining prosedimento, kung naghahapot man ang sa ibong na abogado, umaging anhurado, ini po inaapod talang, lalo na sa parte kan mga senators, judges, igwasindang libertad na maghapot kipig-apod tang clarificatory questions. Ang buot sabihon, mga kahaputan ng katuyuhan magklaripikar
hali duman sa testigos o sa anuman na ebidensya na pinapresentar kisarong partido. Ngunyan, naunambitan mo ang nasabing obserbasyon na may mga naghapot na gustong limitaran ang kasimbagang kan testigo sa paagi ki iyo o daay sana. Mhm. Saro man po ining technique nganing ang sarong testigo mailimit lang ang pag-esplikar. Alagad sa samuya ng mga litigador umaging sa sitwasyon sa korte, may duwang kaisipan manungod sa arog kaining obserbasyon. Ang inot na kaisipan, data pwedeng limitaran. Ang testimonya kisarong testigo, ang testigo pwedeng i-esplikar ang sa iyang simbag. Iyan ang saro na kaisipan mapadapit sa isyungan. Igwamang kisarong kontra na kaisipan na pwedeng limitaran ang pagsabi kang testigos sa pagsimbag sana kang iyo o dae, takong ang simbag kang testigos ngaya, yes, pwede man ining klaripikaron kang sa iyang abogado, pag abot kang redirect examination, o sinimbag mo ka subago, yes, pwede daw i-explikar mo ngunyan kung nata ang simbag mo, yes. Pero habang naghapot so nag-cross-examinar, Oho. pwede kang limitaran ng isimbag mo sana yes or no, nganing mas madali ang paghapot. Pwede po yan. Kaya igwadigdiki duwang kaisipan o duwang thoughts on the matter kung pwede ang siring na prosedimento. Pero sabi ko nga ni, this is an impeachment proceedings. It is a proceeding of its own. Ang buot sabihon, saruining nahiibang prosedimento. Kung ang katuyuhan ta, hanapon ang katotohanan, nataday tatugutan ang testigos na magtaram o mag-esplikar. Iyan dyan ang sakuyang paninindugan bilang sarong litigador sa bagay na. Mhm. Kung sa hiling mo, mas dapat na maaraman kan impeachment court ang sarong informasyon, natalilimitaran mo ang testigos mag-esplikar. Kung ang katuyuhan, impormasyon, kung ang katuyuhan, kaisipan o eksplanasyon, nataday tatugutan ang testigos na mag-esplikar. Kung ang pigahanap ta, magkakanigong kaisipan o magkakanigo na kasimbagan. Ano ang maraot kung tugutan ta ang testigos na mag-esplikar? Mhm. Takun araw kang paano, Attorney Baga, paminsan ang katuyuhan na lugod is lilimitaran mo sa simbag sa yes or no sana, tanganing madistroso so witness, so kredibilidad, dahil sa maka-esplikar. Pigigibo po yan, Sir Pio, inot, nganing tamay mga testigos man paano, puwera de los Obos, sa sakuyang eksperyensya bilang litigador sa halos magtutulong dekada naman kundi ako nasa sala, may mga testigos man paano na gusto na istorya ang gabos. Para ang hapot sa ingkahali, alimbawa, sa ingkahali, inistorya na, hali ako duman sa saod, ta may pigbakal ako kay arog ka ini, ta makulog ang tula ko, nagbakal ako kung ano-ano, hindi naman kay po. Kaya, tinutugutan man, Sir Pio, ang paglimitar. Kang pagsimbag ki testigos, kung ini, naglalaog na duman sa bagay na daay na related sa purpose kung saan inaapod ining testigo. Nya. Alagad, kung ang katuyuhan ta, kaliwanagan, habang bakong irrelevante ang pagsasabi kang testigo, tugutan tang makasimbag. Ngunyan, ang impression kang korte, pag igpaparapugol mo ang gustong sabihong kang testigo, maski tama ang pagsasabi kang testigo, ang magiging impresyon kang korte, may pigtatago kang gusto mong sulaton. Oho. Nya so kahaputan ni Senador Robin Padilla kon igwa kang pagkaaram sa Islam. Ano ito tabi ata niya? Ini man tabi, Sir Pio, ang magayon sa impeachment ta. Na kung saan ang mga seryosong hororo nababangutan ki mga icebreaker. Alagad, dahil tamang pwedeng suplahon ang sarong naghahapot na senator judge, tausgado. Isa'y masupla ka nusgado. Ang publiko, ang mag-atid-atid, kung ining mga kondukta kan sa tuyang mga senators, judges, nakakatabang sa pagpaibabaw kang katotohanan,
o ining sa indang mga kondukta sa paagi kan sa indang pagpartisipar bilang mga senators, judges, nagkakausa na kung sain nahahali ang kaseryosohan kang prosedimento o nagiging ulukan asin nagkakaigwa ki misinterpretasyon. Sa lado ko po bilang sarong concerned citizen na nagsusubaybay kang prosedimento, siguro mas magayon man na paghandaan kan sa tuyang mga senators, judges, ang sa indang kondukta kang prosedimento na kung sa inahiling kang publiko na seryoso man indang pinag-aadalan ang mga nasabing issue. Alagad sabi ko nga ni, sisayan masaway kung ang naghahapot, husgado. Yan. Iyon nga, answer ko pang question, taking off sa statement na yan, narireparo mi po, ang abogado, either kang prosecution mo na depensa, dahil nakikipag-argumento sa senator judge. Arog talaga kan ang lay tabi, ang rule? Arog po kay ni Sir Pio para sa kalinawan asin dagdag na kaaraman kan sa tuyang mga paraantabay. Kami po ng mga abogado, pagyaon po sa korte, yaon ang samuyang paggalang, pagpasumiter sa autoridad, kang korte sa paagi kan representasyon kay ni kan judge o sisay man na maestrado. Sabihon tanang nasa salaman, ang huwes o ang maestrado, ginigibo mo ini sa magalang na sitwasyon na dahil may pinapahiling o pinapasupgan ang korte ning huli ta sa rupo ining representasyon kampagalang sa satuyang institusyon. Kaya nasa huwes o nasa impeachment court sa sitwasyon na ini, nayaon man ang sa indang pagkondukta na angay sa paghiling kang publiko nganing maging respektable o magkakanigo sa paghiling kang publiko na kinukondukta ining pinaka-importanteng hururon na kung sa inyaon ang pagiging maayos asin magalang na prosedimento. So pwede taman tuyawon ang gibo kung ini din na tutugma, ala kagibuhon tayo ni sa magalang na pagpapahiling kan sa tuyang day pag-uyon o kung kita man may obserbasyon sa kondukta sa laog kang korte o magidigding sa impeachment court. Ang pigihiling mi paano digdi Sir Pio sa matakang publiko kay puwan tayo preserbar ang sa tuyang paggalang sa namamayo kang korte, iyo ang huwes, o ang sisay man na maestrado, pwede tayo ning gibong. Kaya ang dapat, suwes na mismo ang mag-alang sa alang-alang mangkan sa iyang kondukta o manera kang pagpadalagan kang nasabing prosedimento. Lastly, tabi Attorney Jong bilang litigador, so far, sa iabot pa sa nakan na pagpresentar na kan prosecution kan sa idang testigos, ano po, is it a success or not tabi? Well, kung depende po yan Sir Pio kung sisi ang kahurunan mo. Kung kahurunan mo ang prosecution, dahil nanggad si masabi na dahil hindi nakuhaan sa indang ito. Perming sasabihin sa tuya, it's 10 out of 10. Pag ang hinapot mo ang depensa, mas lalo na sasabihin, nakuhanin daan sa indang katuyuhan. It's 10 out of 10. Alagad, hilingon ta digdi, bako ang interes kang kada partido, hilingon ta na ining pagdalagan kang impeachment proceedings kung ini mas ginagamit sa pagpahiling kang katotohanan, ginagamit sa pagpapahiling ng lambang opisyalis kang gobyerno, lalo na ining mga impeachable officers, igwaning accountability o paninimbagan sa kada kondukta kan sa indang paggibo kan sa indang obligasyon sa publiko. So ang nahiling ko digdi, whatever the outcomes, this is a democratic process na pinapahiling na buhay ang lay kang Pilipinas na kung sain ang sisay man na opisyal, pag ika may pagbalga sa lay, may posible kang paninimbagan ta nagihiro ang proseso kan lay. So that is my take on the matter, Sir Pio. Thank you so much, Attorney Jong, for being there, and we hope na sa Biyernes na naman makasumada naman kita. Tabataan testigo yata sa ining semana, so chief na mismo kan NBI si Attorney Matibag na. Ang permi ko po masasabi, Sir Pio, sa ngarang kan serbisyo publiko, kung iniman ang sakuyang diit na kontribusyon na makapagpaliwanag sa satuyang mga paraantabay kang nangyayaring ining importanteng prosedimento sa satuyang nasyon, dahil po akong pagduwa-duwa sa ngarang kan serbisyo publiko asin sa imbitasyon mo, Sir Pio,
Salamat na maging parte po ako kan sa imong programa. Thank you so much and God bless. Attorney Jong Bonafe sarong litigador and luminaryo po sa lado ning abogasiya digdi po sa probinsya nin Albayasin sa Kabikolan. An oras Pilipinas, alas 9:46. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang Kidney Care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Gusto mo ng best student life? Sa UNC, hindi lang yan pangarap. Yan ang reality. Dekalidad na edukasyon? Check. Makabagong learning modalities at modern facilities? Double check. Expert teachers? Check. Para hindi lang maging mahusay at mabuting tao. Kundi future ready, work ready at life ready ka. Ang proof? Look at the top-notchers, the board passers, and our successful alumni. At ang high employment rate? Tatak UNC yan. Kaya wag nang mag-hesitate. When it comes to your future, UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for school year 2026-2027. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. That's 0907-156-6898. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best mi storya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtana ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda.
Sa mga istorya ninda, easy maging best me talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa urog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nilang bangko crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang easy maging best me. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, gibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung meat-chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung meat-chop ang katuwang mo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat, sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta.
Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nanindugan si NBI Director Melvin Matibag na dapat niya ikatakot si Senador Alan Peter Cayetano sa fact-finding investigation kang ahensya sa paggamit iyan ng pondo kang Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee. Sigon kay Matibag, mandato kang NBI na magkondukta ng investigasyon kapag may nariresibing reklamo o ebidensya. Dagdag pa niya na handa ining simbago ng anuman nakahaputan kang mga senator judges sa pag-atindir niya sa impeachment trial sa masunod na semana. Yan ang Bareta Hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot-kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan! Okay ba yung linya ng Tropa Tabi, si Chief Jimmy, and then si Angel? Yan, sige, Biyernes ngun yan, 17.
kan bulanin Hulyo taon 2026. Ang pipi mo, Eto na pa ding Jim. ang pipi mo, ang pipi ko, Sinasabi ko sa iyo. pipi mo, ang pipi ko. Siya si Papa P. Tingog Kanbanwaan, Rio Fernandez. Chief Jimmy, Biyernes. Nagsabay ako kaso hapon sa pagreparo dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon kan mga pulis militar. Aha. May inabutan babae lalaki. Oho. Magagumda itaw. Aha. Nakikig sa inapot na tatayaw niya kamadigde. Aso, oho. Sabi kan lalaki nagkuan ngaya nagtanom Nagtanom. dahil na nagparakuan sa mga pulis. Dahil magali na yan kamadigde. Maguling nga kamo duman sa kuan. Evacuation. Center. Nagtanom. Nagtanom. Dahil nagparaulo ko. Understood? Understood. Abi makasapo ni BP, nagtanom pananom. Biyernes magapada no. Pipi mo, Ayan. ang pipi ko. Siya si Papa P. Tingog Kanbanwaan, Rio Fernandez. Yan. Kombinasyon pa de Sige. kan strombolian explosion o activity kan Mhm. vulkan asin pyroclastic density current o ozone ang nagiging dahilan sa kunata na mamatian ang mga pagngurob-ngurob kan Bulkang Mayon. Mhm. Pasado sa pakipag-ulay kan DCGB News kay Dr. Teresito Bacolcol, Director kan PBOX. Oho. Ang bulkan igwang pigapod na gas bubble di gasing Yes. o forceful sulfur dioxide emission sa tulak kung kaya may mga nadadangog na ragubdob Yan. dahilan Oho. sa may aktibidad an irarom kan bulkan. Oho. Mantang sa luwas naman may pyroclastic density current ang resulta may nadadangog na ribok ali sa Bulkang Mayon. Mhm. Arog kaso hapon igwang 16 na minor pyroclastic density current asin rockfall na nagabot sa 251 dahilan sa unstable deposit sa taludtod kan Bulkang Mayon. Yan. Oho. Pag nagtarangkuan ini, nag-collapse, minakaw sa ininin Ragusnos tabi pa de, Aha. na yun na nadadangog, digdi sa baba. Yan. Mhm. Apira kayan, suragubnog man sa tulakan bulkang, naiguan inin sulfur dioxide emission. Aha. Gulpi pa ang mga volcanic lava o materials nasa laog kan tulakan bulkan na iluluwas mantang sigun kay Director Bacolcol nasa luwas na tabi pa de magpuon kan January 6 nasa 84 million cubic meter na mga volcanic materials equivalent sa 7 million 10-wheeler trucks. Iyaon sa nasa luwas na kan bulkan. Matindi. 7 milyones na 10-wheel trucks. Gulping kwarta na yan. Gulping kwarta na yan. Magkakirilas na kita kaning kabibilang kumpadring Jimmy. Yo, pag naguran, irorosdos yan pa baba. Madali mo na siya na dyan 1 million. Iyo yan, ando na ko kanig. Wadyan yung nagpaparanga dyan sa narumusdos na. Rasdos na. Dangogon ta. Sige. Pangapoda ni Director Bacolcol. Okay, so ang design natin ay dapat maging kalmado pero magmatsyag nanatili ang ngayon sa alert level 8 na nangangahulugang nasa mataas na antas tuloy ng address ng bulkan at nanatili posible pa rin isang explosive eruption. So may tip natin pinapayuhan ng publiko huwag pumasok sa loob ng 6 km danger zone. Again, manatiling mapagmatsyag. At again, sundin lamang ang official na advisory ng ating tanggapan at ng kanyang lokal na pamahalaan. Kami naman sa opisina, patuloy namin
Ginomonitor ang bulkan 24/7 at agad kaming magbibigay ng updates kung may anumang mahalagang pagbabago sa activity ng bulkan. Okay, thank you so much. Yan tabi pa de. Napakipaguro niya to kay Direktor Bacolcol. Pigapot niya to kung naning mga linog-linog na namamatian niya to na bako man relasyon sa bulkan, nakakaagrabar. Posible da. Roger. Yan pa de mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy sa mga dagdag na istorya. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Si Pading Jimmy. Pio Fernandez sa Timo Kanbanwaan sa DCGB. Pio Fernandez. Masunod man ang sa tuyang pag-iriba dyan sa Mega Force Patrol. Hindi mo ang pipi ko, siya si Papa P. Tingog Kanbanwaan, Pio Fernandez. What is the pleasure of the Honorable Angel Mustaza? Please go ahead. May nagre-request, Sir Pio, kung pwede mo daang kantahon, iyan natin mo para tugtog mo. Amin da. Gano'n. Gusto niya damadanog, ikaw mismo ang magkanta. Tagaring ngayon ba kung ito boses sa Sir Pio? Sige, go ahead. Anyway, Sir Pio, panibagong posibleng karong bulan, extender giraray kan pagpatrabaho kan Binitayan Kilikaw Bridge dyan, Sir Pio, sa Daraga, Albay. Inian pahayag ni Albay Governor Noel Rosal kung saan enot na kuta na nindang pig-request na enot na makonsuher, Sir Pio, itong duwan lanes kan tulay para mas marhay ngayaan maagihan kan mga residentes asin sa publiko alagad da iwan pala ni Sir Pio pwede dahil lanta pwede nga ining makibang. Siguro na sa Gobernador Sir Pio, ang patrabaho kan tinampuan na maigot na pagtututukan ngunyan ka na Department of Public Works and Highways sa Regional Office No. 5, lalo na pa mismong si DPWA Secretary Vince Dizon ang nagbisita rigdi ka na nakalihis na bulan. Nasa sinabi man ni Rosal na may sufisyenteng pundo para sa patrabaho kaini, asin nag-arabot na sa Sir Pio mga materyales na kinakaipuhan kung kaya ngayon mga kaasa ngayon publiko na dire-diretso naman ang konstruksyon kaini, asin ang resulta kanin Sir Pio Tigalauman, nakapareho kan tulay na niyaon dyan sa may parte kan bugtong asin pawa. Dawagon na tabi Sir Pio, ang kabtang kantaya kan Gobernador. Mini Director, Mikmano ako sa Dayan. Actually, ining 4-lane bridge, inang original plan. Kaso lang, ang nahiling ko na dahil pa nakakapit, tapuso nga na sa 2-lane, pero dahil pa lang pwede. Kaya sabi, explain ko kahapon na bako maninibagon, that part talaga yun ang program of works. So mga materials pa kaya na ako na, ikakabit naman pa na. Hopefully kung mag-extend kita, another 1 month. No? Pero pinamonitor ko yun. Pero magay nini dahil pareho na hindi ka nahilig naman sa ilong. Lumba sa may Chinese cemetery, sa Maluwa, sa may Hawa. Pareho na magayon. At saka safety. No? So, I think doon diretso na ini. Nahiling ko man, may pundo. And it is now being monitored by no less the regional office. And po, Sir Pio, ang pahayag ni Gobernador Noel Rosal manungod man dyan sa haloy-haloy na ngayong pigaharalat na konstruksyon kan nasabing tulay dyan sa Daraga, Albay. Roger! Yan po, Sir Pio, ang mga dugang papunganisyon halis sa luwas, hatod sa tuyakan TYZ Enterprises dyan sa Barangay Oro, South Legazpi City, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Angel sa dagdag na istorya halid dyan sa luwas, and good morning dyan sa PYZ Enterprises. Ang kapartner po kan DCGB sa Lado kan Komunikasyon. Good morning man tabi dyan, Sir Popoy Balmes, happy listening sa JRB, mabuhay ka mo dyan. Mga goman in auto na di kalidad, baterya, wheel alignment, computer wheel alignment, gabos tabi ano. May mga fluids man dyan. Morning tabi sa Indo, JRB Enterprises. Diyan kita kay Joshua Bino. Joshua, marhay na aga. Go ahead man. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga parahantabay. Sa dagdag niya itong Barea Porsigido asin pinaghinguwa kan Committee on Tourism
digdi sa Daragalbay na pinamamayuhan ni Konsyal Pilo Dilumen na magkaigwa sirpiyo ning formal na pagharampangan sa tahaw kan sa iyang komitiba kan lokal na gobyerno asin kan Department of Tourism Bicol sa paagiman ni Regional Director Herbie Aguas. Natatandaan bagatabi sirpiyo sinabi ni Dilumen na sinimbag na ninda itong surat na pinadarakan Department of Tourism sa lokal na gobyerno asin ipinaliwanag naman tabi sirpiyo na nag-agi sa tamang proseso itong naunambita ng ordinansa na nagpapalangkaw sa singil kan entrance fee sa Cagsawar Ruins Park. Sa dagdag na impormasyon na ipinaabot ni Dilumen, parte kan surat man na ipinadala ninda, sinimbag ninda duman sa Department of Tourism, itong pag-imbitar sirpiyo na magkaigwasin danin paghururon. Yan. Hinapot ko kung noarin ang schedule, sigon kay Konsyel Dilumen, dai pangaya, depende kung ano ang available date ni Director Aguas. Yan. Sigun kay Dilumen, para reyes man sa nangaya kami, nasa roan kamautan, iyo ang mapagayon ang dalagan kan na turismo, na iyo man ang pinag-iinguwa, digdi sa lokal na gobyerno kan Daraga. Sigun kay Dilumen, kumunaglang nga ni ining singil sa entrance fee kan Cagsawar Ruins Park, nangunyan sang 200 pesos na para sa standard o kaya adult na mga kliyente. Sigun sa iya, pagtumbakan taon, silingon ta na sa nangaya kung ano ang maging resulta, kung magkaigwan ng mga development sa laog kan Cagsawar Ruins Park, asin kung piraman ang revenue o kaya bilin siya na pwedeng mailaog kayo ni sa kaban kan munisipyo kan Daraga. Yan. Pero sa ngunyan kami serpiyo sa prioridad, iyo ang magkaigwaman ng formal na paghuron-huron Yan. sa tao kan lokal na gobyerno asin kan Department of Tourism Bicol. Tarabad mo si Konsyal Pilo, si attorney na igodit maray na lugar na pwedeng paghururunan. Tarang gabos na nadadara sa mabuting usapan. I-recommendar ka? So, yan nga sulog na nagpapaturutong ba? Dahil lamang masayumaan si Director RB. Inda ko sa si Konsyal Pilo. Iyo. Iyo. Maray patin perming resulta pag-arog ka ng huroron. Yan. Correct. Sa tamang huroron? Sa tamang huroron, may tama ka. Taipabuta daw yun managad kay Director. Ade, yan. Sige. Anyway, tabi Sirpio, yan ang dagdag na istorya, mga follow-up, Diyos Pabino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Follow-up kan nagburutwang informasyon manungod dyan sa pagpalangkaw kan kolekta singil kan mga nagralaog po sa Cagsawar Ruins pagkatapos na mag-react yung Department of Tourism and sinimbagman accordingly kan LGU Daraga. DZGB On the Spot Report. Aber daw, kumpadreng Al, marhay na aga, go ahead man tabi. Yan. Hello, Go ahead, salamat Pade. sabi Pade. Antisipara ng yan kan gobyerno lokal kan Legazpi ang pagpaparadakol min tao digdi sa populasyon digdi sa southern part kan siyudad. Sa informasyon ni Mayor Siam Ismail, parte na kan sendang plano ang pagbugtak nin integrated substation sa digdi sa barangay Bangker 1 kon sa in makonpas to digdi ang PNP asin ang Bureau of Fire Protection tanganing na mas na mabantayan ang sitwasyon digdi sa southern part kan Legazpi
considering na sige na anda ko la digdikan na populasyon. Igwa naman baganin PNP as in Bureau of Fire. Alaga, digdi sa naman iyan sagkod sa Barangay Taysan. Iyo. Digdi sa may Ibalong Village. Dahil ta pigiling kan gobyerno lokal na kaipuhan dagdagan na pagbabantay sa mga lugar lalo digdi sa may area kan Bunker 1 kaya plano man bugtakanin integrated substation. Iyo. Dahil ta ang sitwasyon ngayon pa dahil nga ni kan kamugtakan dyan sa pabinsan kan mayon, dakulo na ang gusto mag-uruli tardigdi sa Southern Pagaligaspi and sige haranap din mga pwedeng istaran on sa na harali ang mga nag-i-restar digdi kaya parte na ini kana pag-antisiparan kan gobyerno lokal na maabot ang panahon mas volume ang tawag digdi Southern part kumpara dyan sa Northern. Iyo. Kaya parte naman ini kan sa indang antisipasyon. Kung naman ang gadyan, kumpadre, makaskason ang pagtalubo kan sur na barangay. Ano, lalo na kan so nagkarabrihan na iyan na mga interconnected na mga tinampo, interconnected sa sur. Totoo. Totoo, sabi yan pade. Imagine mo, sisi mag-una na ining Mariawa, ang mga bulodon bagang kampanahon, isa ng sityo makaradat ngunyan. Na kaito nagkukurokadat kita dyan sa paglakaw. Ngunyan, pigaragawa na pa ang mga lote dyan, kay mga gusto magbarakal. Na magayunon ang view, kana sityo makaradat na hiling an mayon. Pati mga foreigner gusto magturog dok sa area na ni. Buda ma-press. Na one time nakaagi ako dyan, kumpadre, sino-isoy ko so pero sulumang agihan baga so digdi ang lusot sa Boulevard, ano? So duman sa Lamba ang lusot. Then inagihan ko man ining digdi sa Makaradat na ang lusot baga so digdi na sa may Camellia. Balda-baldanaan, Malangka. Malangka, niyan. Pagayon baga ang view. Kaya nga ni ako nga naghahanap ti mapapayagan sa Makaradat. Kung may gusto dyan kung magpapayag sa loya, mapayag kita pa di. Nga ni na dyan lamang kita magpaparos-paros sa lugar na yan. Puerte, sige. Araw, ayaw na kumanyan digdi sa pon kan bulod. Nagpapaistira ko, tamakulogon ang lawas ko pa di. Siram sa na. Sabado bagasagan, no daw ko igwala mo dyan yung preskong lumbud, ano? Oo, may problema. Basta pumasyar ka sana. Pati native na manok. Iyan ang sinasabi ko sa iyong lagyaka. Kaya sabi pa rin, informasyon. Live digdi sa Southern Pagkanligaspi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng alala dyan sa mga sur na barangay Kanligaspi. Duman kita ibiriktang antena sa Premier Distrito kan Albay. Tuwerkahan ang satellite dish. Itutok sa First District. Pading Jomar, maray na aga, go ahead man tabi. Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga parantabay. Tapos na kan sa indang trabaho sa iraram kan special program for employment of students. Ang 50 mga college students na para mientras na pinatrabaho digdi sa City Hall o sa LGU kan Tabaco sa iraram kan programa kan Department of Labor and Employment. Ito na nga nabanggitan na special program for employment of students. Ang mga estudyante ini 57 nagtrabaho ng 20 daw sa manlain-lain na departamento digdi sa LGU na assign and nag-receive man sinda pa rin Pio kan minimum wage kan na ipinagtutaw kang LGU alagad 60% kan pondo hali sa LGU 40% kan pondo hali sa Department of Labor and Employment. Yan. Katakod kan bagay na ini nangapudan si Susi Mobing Consejo ang Public Employment Service Officer kan Tabaco sa budget officer na dagdagiman daw sumasunod. Dagdagiman nga yan. Ano naman yan? Agurado sa naman si tita o kan kunyan.
Siyudad. 57 sa na nga iso inalukaran mo digdi sa tabako. Ili nga man daw ngayon sa Ligaspi 300, sa Ligaw 250. Kadoy, kadi itoy. Kita ngayon, suro 57 binadgetan. Ano naman ngayon si budget officer? Sa mga dagdagi naman lamang. Yan na susimbag kan budget officer. Dahil man nakasimbag ta nasa microphone mo. Dahil man nakasimbag sa microphone. Microphone Sa budget officer. Up the air siya. Up the air. Si Mr. Bingkon sa'yo, to, kapot-kapot sa microphone, makasimbag ka kayo to. Nagigrip pa ni Simo. Ngani ngayon lamang, magdakul manan matabangan ta, hindi nga na ngayon sa Ligaspi, dakulong kinatabangan, 300. Sa Ligaw ngayon, dakulonon man, 250. Kita, 057. Malang sipo. Masunod, dagdagi naman lamang ngaya. Sige. Pig receive pa de kang kada saro. Gura no. 575 pesos and 23 centavos. Per day. Alang ka pa sa sweldo kan mga job order. Nahiling mo naan. Para mga job order karo 310 or 360 pesos per day. Alang ka pulagod sa estudyante. Correct. Sa 20 ngal daw nakatig uron si 1,500 man sinda. Tilam ta na. Dakulang tabang sa pag-eskwela kan mga aki. Grabe so pasalamat kan mga aki. Yes. Dahil lang ta sa pagbalik ninda sa kolehiyo niya na burukasan kang klase. Yan. Sabi ninda, dakulang bagay ning 11,000 sa indang gurog ka sa gasto, pang urual daw. Considering na ang iba sa sainda pa ring piyo, diyan pa sa syudad yan Ligaspi nagkaklase. Correct, sige. So, naglalao man si Mr. Bingkonseo na sa masunod na taon, madurudagdagan ang pondo, tangani na mas dakol man ang matabangang paninda na mga college student na naging uwaman na makatapos kan pag-eskwela. Roger. Yan pa rin informasyon, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar. Viva Senyor Santo Cristo. Masunod tulos sinda News Director Mardila. Asin iba pang mga programa. Happy weekend. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang